Gaun-gaun indah dan menawan hati ini bukan gaun biasa, melainkan gaun yang terbuat dari limbah sisa makanan seperti ampas kopi, sisa buah anggur, dan sisik ikan. Seperti baju buatan desainer asal Paris Christine Fung ini, terbuat dari sisik ikan nila Mediterania, kolagen ikan, benang logam, dan kain linen, gaun ini tampil apik. Atau gaun buatan Christian Fong Forseller desainer asal Paris yang dibuat dari serat nanas dan kedelai yang diberi warna dengan teh biru. Tampilannya tak kalah cantik dengan gaun biasa, kan? Semua produk ini dapat dilihat di pameran Textifood Milan, Italia. Le message peut-être de cette exposition, c'est que on peut faire du textile avec presque tout et particulièrement pour préserver la planète, on peut vraiment travailler les fibres textiles à partir du recyclage de notre consommation quotidienne. Selain aneka produk pakaian jadi, pengunjung pameran juga diajak melihat kain-kain yang terbuat dari limbah makanan. Ketika manusia harus berdamai dengan limbah, produk kain dan pakaian ini akan menjadi solusi gaya masyarakat yang ramah lingkungan.